Hoi anō rā e te iwi, ko tētahi o ngā pūkōrero o te hau kāinga e whakarongo ana ki ngā pūkōrero o te taha manuhiri i tēnei rā, ko Hira Hona, ko ia tētahi o ngā māngai matua o te marae nei o Tūrangawaewae, te tuakana e mihi ana ki a koe. Tēnā koe Scotty, e mihi hoki ana ki a koe. E hoa, i a koe e whakarongo ana ki ngā kōrero i puta ake i te taha manuhiri i te rā nei, he kōrero rānei, he āhuatanga rānei i titikaha ki tō ngākau i te roanga o te rā nei? Ko te renarena anō i te taukaea i waenganui i ngā iwi o te motu ki tō tātou Kuini. Koirā, koirā pea te hiringa o ngā kōrero i puta mai, ā, ko te whakamōhio anō a te iwi, a ngā rangatira o te iwi, kei reira rātou hei hāpai i tō tātou Arikinui i tēnei, i tēnei tōna tau kotahi, ā, tuatahi, ā, kua tū nei hei Kuini. He rā nui ēnei, ngā rā o te kawe mate. Tuatahi ko te rā ki a Tainui waka, tuarua ko te rā ki te motu whānui, ā, mēnā ka te tiro whakamua ki te rā āpōpō, Tōna tikanga, ko ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa ka tae mai, ā, ko ētahi o ngā kaitōrangapū pea ka tae mai, he ao matapae, he ao matakite mō te rā āpōpō, he ao wawata mō te rā āpōpō. Well, me hoki atu rā ki ngā kōrero a Kīngi Tūheitia, ei, me tūpono tātou, me tū kotahi tātou. Nō reira, koia hoki te tūāpapa o tō tātou kaupapa i tēnei wiki, ā, kia, kia pupuritia ki te, ki aua kōrero rā a Kīngi Tūheitia, Kia kotahi ai te iwi, kia kotahi ai tātou te iwi Māori, i raro hoki i te mana o te Kīngitanga. Koia pea, e. Kua roa koutou e whakahaere koroneihana ana. Engari koinei te koroneihana tuatahi o tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā Waihono i te pō. Āe rānei i āta noho koutou i roto i ngā wiki nei ki te āta wānanga i ētahi o ōna hiahia kia rerekē te āhua te kawe i te koroneihana i tēnei tau, ko aua tikanga, ko aua āhuatanga rānō rānei kei konei i tēnei tau? Ā, he pupuri i, i ngā tūāhuatanga o nehe, ā, koirā tētehi o ngā mea matua i hiahiatia ana. Hoi anō, he, he panoni hoki ētehi wāhanga. Ā, kia mutu pea o ia rā e hei te rima karaka, he āhuatanga hou tērā. I ngā wā o mua, 11 karaka i te pō ka mutu tātou. Ana, kua ngenge, kua, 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 ā, ngoikore haere ngā, ngā iwi o te motu e mahi tanu ana ngā mahi. Hoi anō i tēnei tau, arā pea tētehi o ngā rerekētanga, kia mōta tonu tō tātou whakamutu i te kaupapa, kātahi ka taea te whakangā, whakatā, ā, ngā ringa raupa o tō tātou marae e whakahaere ana i tēnei koroneihana. Kāre kore, e mihi ana tāua tahi, mihi ana te tokomaha ki tō tātou Kuini, tana aroha nui ki ngā ringa raupa o te marae, ki ngā kaikōrero, ā, me mutu i te rima karaka o ia rā. Ka titiro ki te Paraire e hoa, ā, ka tū ia ki te kauhau, Mō te wā tuatahi, hei ariki nui, hei kuini mō tātou, he, he aha ngā kōrero ka puta ki ō whakaaro i tō tātou ariki nui, i a Kuini Ngāwai hono i te pō, i roto i tana kauhau tuatahi ki te katoa, ki te motu whānui? Kāre e kore, ā, he tangi ki tana matua, ki tana pāpā, ā, inā rā kua noho wāngū ia mō te kotahi tau, nō reira kua whai wā ia ki te whakahoki i ngā mihi ki ngā iwi o te motu. Ki ngā iwi o te motu, kua tuku i te aroha ki ngā manaakitanga te ringa hāpai ki tō tātou Kuini, i a ia e wahangū ana i te kotahi tau. Nō reira, kua whai, ka whai wā tō tātou Ariki ki te whakahoki i ngā mihi aroha ki ngā iwi o te motu. Ā, anō hoki, he whakatau hoki i ngā kōrero, he whakaū hoki i ngā kōrero a Kīngi Tūheitia me ake ana, me kotahi tātou. Hoi anō, ko tāna ināianei, ei, me, me tīmata tātou ki te whakatinana i aua kupu ōhākī rā, kia kaua, Kia kaua noa e waiho hei kupu noa tēnei mea me kotahi ai tātou te iwi Māori. Whakatinanahia. Rawe Hira, kua rangatira katoa te karere i a koe me ēnā kōrero kua puta mai nei i a koe e mihi ana ki a koe, otirā ki a koutou o Tainui, o te marae nei o Tūrangawaewae e manaaki nei i a mātou. Tēnā koe, tēnā koutou, kia ora e hoa. Kia ora.